Sachin Tendulkar ni simi Narendra Modi zora te kabangma celebrity ni simi montri je sapana angthong ma sapana kre je Ghibli trend no use khlaya. Social media khuluka hangkai Insta, Facebook, Twitter te kabangma Telegram rok khuluka hangkai se o Ghibli trend mangse nukjagui tongsu. Ma sapana kre je Ghibli no tui photo sanamya omahai ma sapano borok kre jotono sanam laija. Montri ni simi kabangma celebrity jora. Tei norok o mokok no khnawi wana jangnai je tabok suk jora 4 GB no normal phone eba ke normal use khlainani bagai ke phano download khlaya je 4 GB no Ghibli trend photo snamnani bagai kabangma lakh million borok download khlaiye Ghibli trend ni bagai photo snamnani bagai kabangma borok no download khlai laikha. Jodi mo particular situation no naikha hingke mo kaisa symbiotic relationship khai case angai thangka tangai hingke chini use case ba rimani bagai 4 GB yakheba open AI ni joy use khlaijangma bai kabangma no profit tei borokni lapo angkha. O jagao loss samni ungtong eba keba effect samni ungtong hangke o jagao loss eba effect ungui tongo je 4 GB AI rok no use khlaiye Ghibli trend rok no follow khlainai rok ni loss. Tamni hingke sung thread and enter norok sungnai obo tangai hingkai normal trend use khlaima by amsuk bold statement tangai roi tong hini sungbainai kabangma borok no. Tamni hingke je Ghibli trend no norok follow khlaimani oboni bagai norok o je app rok no use khlaibai mani yagulo je permission sanmani tei norok je permission sanmani obo joto rewoi payo je private data, private picture, private messages rok abo joto norok generally norokni ichha khlai tei norokni willingness by 4 GB tei open AI system no norokni ichha khlai no rewoi tongo tei aboni problem hingke olo face khlainani nangnai. Tamni hingke AI situation tabukni time mo amtui ungui thangka je bo all the more advanced khlai tongo day by day and amsike advanced ungui thangai manano ulo je nini je data tongmani obo nini against no use khlaijak mano hingke tini omono particular situation na tui tini jongjoto kongno bujilainai je AI tei 4 GB ni through tui je Ghibli trend no follow khlai tongnai ro borokni bagai ulo busuk effect ungui mang borokni life o obono tui chung puila sakang no jotono na aware eba kiba sotorko rinai. Kaisa chikon sa trending no follow khlainani bagai norokni privacy no risk khlai tongmano tui aware khlainai hingke faidi saiman lainai actually the situation tongmani abo kaisa problematic tamni hingke omo jotono tui kok sana thangka hingke kabangma privacy concern surface ungui tongo tamni hingke obo trend ni bagai tamni hingke nini je data tongmani biometric data abo ungui tongo collect AI ni through oboni slai sekang bo kabangma no privacy concern face khlainani nangkha je jefro ebo ekbar facial recognition ni bagai biometric data collect khlaijakmani amoni bagai abono sell out ko khlai rejakha amoni bagai kabangma privacy concern arrange angkha te control khlainani bagai ultimately judiciary bo involve ungnani nangkha te abono sama haino or jagao bo similar case no nukjagui tongo norok bo o trend follow khlaithani o norokni data bo ama haike no giveaway khlai tongo just to follow some real trend kisisa trend ni bagai norokni joto privacy data sell khlai tongo belai kheno wanajaknai kok aboni bagai no norokni live o kaisa decision nahadi je norokni privacy data no boino riya karoi norok private no tonidi tei norok decision nadi o chikon mukon trend no follow khlaiawoi tei o chikon mukon trend amsuk important ya life ni bagai joto manui no nai akoi bujui sujui je sa trend no phano তারপরে সে এক আউট খেলাই দি
Norok or trend no follow kleine thangtani wa boini loi srangoi norokni privacy data joto puini man thamanai te man thamai mani olo live sekango buskangni live norokni live belai kena effect ngui mano te abono wansungna ni nangnai hingke paithogo abono sanamo chungo je o Ghibli trend nongno follow khlaiawoi norokni buskangni live bahai ke kaham kurung khlaioi live bahai ke success ngui mannai abono se follow khlaidi o chikon mikon trend no follow khlaioi live kono mangla hingke paithok jora nai mani bagui jotono belai keno hambai।